Chibay ule parbor ka kangdona katsana ka silfaya. Purun var so thing le marchapui hi karot polang. Tel kan turmilin kan tel don niya. Tel po lumve to a. Zira ka tela. A powder po a mantay. Amoy chuan hua purun sen ka tlaka. Kachuang mindeu potang. May hi alay hola kada aminin ni vel kachuanga. Purun var so thing le marchapui den som ka tela. Purun tehi amin nuwa. Ay engle dhania powder ka tela. Ay engle dhania amoy chuan hua parbor ka tlaka. Uluk dewin kan chopolang. Chi ka ala. Tui kem ka leya. May hi alay hola kalada charchara. Atul dana zirin kan her niamin kan her sanga. So ito angin zira hi apangay kan neilawa ni poin. A powder a manteya. Atoy na adang lam chuang law. Ahu hi ateyang ang bela kan fartira nga. Araw lutuk turte atizya a. Uluk dewin kan vila nga. Atul dana zirin kan chok vezel don niya. Parbor po amin vedeu to a. Tomato ka tela. Tomato hi kan duang takaminin kan chuangang. Masala lampang ngay na tan chuan. Masala parbor hi atuy re ulut to ka. Siya maolsam siya. Tomato po amin to a nem ve to a. Garam masala ka tela. Garam masala hi kai kem thei turin uluk dewin kan chopolang. Tui nei lawin ka kangdo na. Tui nei deu te po ina kan thea hi chu kan du dan ni se. Garam masala ka tel nu hiya minin ni vel ka chuang le a. May ko fanga ka swanang. Kachinil min clear sa kavangin kalome.